ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay ngay badong, tabi ngay bingayem matanda ta si daan akar ni Timanaw. Alaga, di kaya't kuha si Dayan na partes. Na, nagswitik kamutan. Kukom aming jelo po kan lasag. Na, anya ngay dagito imbatim kanyak. Ay, kat kita, ma. Ay, sos, saka kan payak, kan tengay, apay ngay. Isuday tati si Dayan. Kan nagadwa digaw. Malmesak matan dito'y adigaw. Ay, mga daki din. Aha, saan ang mabalinda ito ang mapaspasamak ba daw? Sweet-sweety kan nakaw. Anya saan na mabali na sasawam? Amom tuyang, dito'y apagtaingan. Siyak ti masursurot. Amom, no abay? Apay? Siya gayam ti kalakyan. Isu ang mga ta. Itatanalpastan anangan. Anya ngay taramidem, tanagtugaw kamutan di tasalas, sapay nakangato dagita karangrangyad asakam. Ay, kita ginanak na. Aginanaka? Kalkalpas mula ang anangan, aginanaka. Ay, makabannog matagngal-ngal ko namsa. Loputi manok kindaldalam ko naman. Ay na. Ingka kita ginawan. Anya, siyak, pag inawan, no way, never. Anya ano way kun never. Awan pa'y nararamid mo. Siyak tinang tiliw iti manaw. Siyak pa'y tinang partay. Siyak pa'y tinang lutaw. Anya langan ngay tinaramid mo. Nangan kalaang. Iso asikamot itatagin now. Ay, kayat. Iti da ito'y agundaway. Siyak manayin, tinaskin na masurat. Na, makadlawak sa abadaw. Si kamo laasikan ti masursuraw. Siyak ngay mag. Ibagak manangking katuyang Siyak ti kalakayan, dito'y apagtaingan. Isu siyak ti rumbang nga masurat. Ay saan? Jak kayat day taas si kalangan ti masursuraw. Agreklamo a. Ha? Agreklamo ka? Pagreklamo nga. Ay kat ije barangay hula. Ken ni Kapitan. Awan ni Parindeng. Saan ka makareklamaw? Ay makareklamo aklata. Ha? Kunam siguraw, sanak ang makapagreklamaw. Agreklamo akin ni Kumarik Abanang. Nagmayatin ti agistambay dito para daan nyo kwaraw. Nagparir ti akin na. Ito gayam ti imula mi akay kayo di tawi. Mabalay na dituya ko nga agistambay nga agmalmalan. Nga pa di mo mapantulungan ni Nana tuyang agbilbilag iti irik ijay igid ti kalsada. May bayamon, kaya na day jay. Kasi mate, ibakbaklay na dagiti sinako nga irik. Bayam nga ruday. Mapan kong tutulungan, intun kayat ko atulungan. Saan ka di arumbang agtinulong kaya? Ay, siyak tag desisyon. No kayat ko atulungan, win no saan, awan mabalin na. Siyak tag desisyon. Apay ngay. Imbasar ko kaming kay, dito'y agong ka. Ha? Sino ka na kami, ninanamatuyang, itinatangtangos, itagong na. Sika, tataba daw. Ha? Inyamit nga di agong ninanatuyang. Kasla napilidan iti pisaon. Iso man. Kahit dahito'y agong kungay. Day tagong mau. Kasla agong ti Amerikanaw. Nagtangaws. Hindi. Kung nagtumag kay. Iso asyak, ti masurot ko araw. Ay, no siyak to nga rod ti mga asawa. Day to nga rod asawa ti masuraw. Talugpap mo't apermito'y agong kaw. Kasla agong niyang kilinteng. Ay, unay matan mare. Si kamanan ti agibilbilag iti inapit yung nga irig. Sapay nagbudot. Ay, awan mabalin kumaray. Tadinakmat kayat atulungan ni Badungkaw. Apay ngay. Masadaw. Ay, saan mo't amabalin ti kastangar aramiden na Ay, siyak amin maray. Kalpasan nga ibilag ko da ito'y irek. Ipakiskis ko pa. Si kapay ti mangipakiskes? Una, kalpasan amayawid ka o siyak tupay laang ti agtaap. Di mo ibaga asikan tupay ti agluto. Katuan maray. Talaga kasta ti mapasama. Kat, no pa nagpapanganan, Ay namaray, ni badung ko ti umuna asumangaw ijay lamisaan. na, ay no siyak la amay saan amabalin ti kasta.
Da kami kaniintay, agtintinulong kami. Saan ang mabalin asyak laang ti agtrabaho? Ni badung ko nga main ti kanayon ang masursurot ide balay mi, Maray. Apay ngay, Gapu kanaw ta iso ti lalaki. Ken gapu kanaw, tanatang tangos ti agong na ngem iti siya. anya. Pudno mo't day, Maray. Natangtangos ti agong na ngem iti siya. Iso abay-bay aklatan nga iso ti masuraw. Ay no siyak, sana mabalin ti kasta. Adda ayamot tinangusan iti agong. Kastoy ti maibagakken ka, Mare. Di mo iruwam ni badung mo nga isulatan ti masursurot. Ay, spoil them tumat nga main. Tuyang, nakaluto kan? Itayak pa yung mabisain. Di ka mo lagayaban. Mangmangan ako na, itaypay. Anya? Nay, mangmangan ka mo tingag pa isaw. Apa di na kinayaban ngay. Apay ko mga ayaban ka. Kat idi madama ak ngagtrab-trabaho. Anya nga itinararamid mo. Day tala nagtugtugaw. Lalaki ak tuyang. Desisyon ko ti masurat. No kayat ko ngagtugaw. Kansan ngagtrabaho. Aramidag. No kasta. Saan ka nga rudmot ang mabali na mangan? Ay sana. Sana mabalinday ta. Agtugawa ka. Ay, saan ka ngagtugaw? Ah, Saan ang mabali na mangan ka? Gaputaawan nintultulong mo kanya. ay madiday tuyin tuyang ah. Gulo day tuyan. No ipilit mo ti kayat mo. Ireklamo ka. Pangireklamuam ko makanya katawan mo't ni Kapitan. Ay kat ireklamo ka ay iti kagawad. Nagaduda. Uray dalapitaw. Ay, iji barangay hall tinaskan a pagreklamwam. Saan adito tersinak? Asino aya ti reklamom? Ni tuyang ah. Nito yang mau ti reklamom. Wine. Tadi na kayat apakanay ni tinluto na. Kat kasano mat nga men. Nakitak mat nga men nga agmay-maysa nga agibilbilag iti irek. Ay, jak kayat atulungan, mare. Iso siguro adi nakakayat apakalan. Ay, basta. Agreklamo ah. Katnas kay ngagsango kami. Ija ito barangay hall ati pagsangwan yaw. Saan adito tersinak? Apay, umadayo kami pailaang. Dituin ah. Paggatangan laeng ditaw. Saan a pagsangwan dagiti tao nga da reklamo na. Kahit agtugtugaw kalattamanan dito'y balay badaw. Isugayam ti kayat ko nga ramiday. Di mo kat mapansa kurwan iti kanan dagiti manok iti ruwar. Nita, ibaon nakiday. Sika na, ano nagagit ka? Ay talaga mapanak. Takayat ko adumakkel dadagaw. Stadan to partyok asidag. Day taman ng bagbagam ti pampanunuta maun. Kasano agmat ninyay. Di mo gayam kayat ti tumulaw. Day talag tugtugaw tamam. Unak matking ka, adito'y abalay. Siyak, tinatangtangos ti agong na. Iso asyak ti masuraut. Ay kat sang ka mangarod nga agsida. Inton agpartiak iti manok. Tasyak laeng magtimang takpakan kadakwada. Anya! Jake, apay nga awan ni Kapitan. Awampay, apay aya. Nagmayatan, kanayon ko mga awan. Kasla naragsakan no awan ni Uncle Kaw. Kat, uray saan tayo ga mga agrunda, mabalin lata. Nagkunamot kan ka. Agrunda tayo lata, uray awan ni Uncle Kaw. Awan mo't amang ibaon kada tayo. Siyak! Siyak, timang ibaon kada kayo nga agrunda. Tapay ko masurutan da ka ngay, mate. Siyak gayam ti chip tanaw. Nagluko kan dyan, tadamagang pailaeng. Apay, nalipatan masyak ti chip. Saan ko mat nalipatan, chip? Agrunda tayaw, kat siyak ti mangibagbaga. No saan kayo asumuraot, makaraman kayo kanya. Apay, pudno aya nga agreklamo ni Pari Badong. Nakadamaga, Maray. Kadagiti ka aruba kat ni kanutuyang na ti ireklamo na. Kasta mo ti kunana, ngam kunak angay di barangay hall ti pagreklamuan na. Saan adito tersinak?
Apay nga min adito iti resenam ti kayat na apagreklamuan. As asideg ka no nga road. Masadot ka no amapan iti barangay hall. Ket kasanungay no ireklamo na nga agpayso ni Marituyang. Agrenniklamo dan Ay, nagrigat lakit di nga min ayat isaan nga agkinkin na awatan nga agasawa. Talaga ang narigat maray. Jay maysa, jay kayat na ti masurot. Jay mat maysa, kayat na nga iso ti masurot. Iso nga awan talaga adi da agkin na awatan. Amuyaw, no niya ti sidain may, intod madamdama. Mumeng tatabadaw, saan na masapol nga ipasikat mao. Kasanuyo nga mo ngay. Kit no nakita mi ni Nana Tuyang nga nagtiliw iti manok, uray na laki namat kamat. Aging ka ijay, abagatan. Nay, hamuyong agpaiso Manok ko naman, mabsugak manay. Tatabadaw, Ah, sika kumati ng tiliw ijay manok. Saan ani Nana Tuyang? Permiti banog na ng kamkamat ijay manok. apay kumasya ngay, kit isumit ti manglutaw. Saan ka di arumbang agtinulong kayaw, tatabadaw? Ay saan? Saan nga uso tek tintinulaw? Handulo amin dayta. Tatabadaw, ninsamot Nana Tuyang deta sumungad, aw. At damot awit na nakamalukong. Ha, Damagak man no sa dino pangipanan na. Nana Tuyang, papanam. Ay, dakkel unay jay pinartik a manok. Jak masida amin. Iso padigwak man da kumarik akwanang ken kumarik abanang. Asigay, dita kayon, babos! Saus, tatabadaw. Saan nakansamot ngayon raman ni Nana Tuyang iti sidain niyaw? ay sana mabalinda ito Ay agawid na kan. Diyak mamating awan apulos ti ibati ni tuyang ka. Ingkan tatabadaw, narigat ti maawanan iti sidain. Apay nga, adi kulang miten, ti imbatim dito kasirula. Ayan na nga, dagiti karni ti manok, nga imbatim apara kanyak. Apay ko mga ibatyan ka, kat di nakmet pulos tinultulungan. Iso nga anusamday tadigulaang akunam. Ay, madi na talaga. Madain, dahito yung mapaspasamak. Nakitam anapan ko pinadigwan, dagiti ko kumarik ijay inluto kasidaan. Sanaya? Talaga nga ingagaram nga impakita kanya ka. Talaga, mag? Apay, kayat mo dagiti kukumari mo, ngam iti siya. Ha? Nadlaw mau ba daw? Ay talaga adya akong maanusan ti kastangaw galay. Ireklamo ka. Agreklamo ka lang. Tauray siya. Agreklamo akmal. Nita, makigiddan. Ay, si kalaan ti reklamo. Kunak aya makigidanakan ka. Umunakan no kayat mau. Way, mapanakan. Ta sumaruno akmal. Si kalang ayat mo na tagreklamaw. Ay, aglisi ka nga dito pag naka. Aha, si kakit dia. Sera-seram ti pagnaak. Ha? Pasalsalik ha? Kagawad, umayan dagiti umay agreklamaw. Nga sino da? Umuna ni tatabadaw. At damot iti likodan na ni Nana Tuyang. Ay, talaga gaya makayat dati agreklamaw. Hindi pa lang amin nga ibagbagan ni tatabadaw akayat na ti agreklamaw. Dito'y ka, kwaraw, tas si kati ripir no aglaban da. Masapul ti ripir eh? Ay, agkinamat da kita, no awan aganawa. Sa bagay. Nay, dagitadan. Siyak, muna kunak na. Siyak ti umuna. Papagnanak. Ta siyak, muna dito barangay hall. Siyak nga ron ti umuna sumrag. Kasano nga makastrag kayaw? Katagidgidan kayo mat asumrag di tarwangan. May sala nga tao ti umanay dita. Ay, siyak, muna tuyang. Siyak ko na nay. Naguray kayaw. Siyak ti ripir eh. Tapnawan lugay. Agsin naruno kayaw. Siyak, muna kwaraw. Siyak ti rombag nga umuna. Kastoy langay. Tapno saan kayo nga agapa. Siyak ti umuna. Sumaruno ni tatabadaw. Sumaruno mat ni Nana Tuyang. Awan niya, mayat kayaw. Wala na. Wag, mayata kwaraw. Nakita ka, tas sumungsungad kayo adwa. Way, reklamo man da ito atuyang. Agasan maray. Di nakayat akalangin amangan. San kagayam ana ilakam? Apay kumangay nga ilakam ka kat nagsadot ka mag. Apay ngay matakas tatitratom ka ni Badong Mau Marituyang.
Kasimot no di mo pa kadon. Uwin nga raw, kaasya. Lastog gayam, kayat na, iso lang ti masursuraw. Gapo kano ta iso ti lalaki. Daytoy pa'y maray. Gapo kano tanatang tangos ti agong nangam iti siya. Agasumay day tarason na. Tinangosan iti agong itan. Ay katwin na maray. No natangos ti agong mau, sika ti masuraw. Angam nulugpap akas iti agong ni Tuyang. Ay awan na, talaga nga iso ti sumurot. Na, rumbang kadidayta, marikwanang. Saan amabalin ti kasta arason mo, kabadong? Saan amabalin asikalaangan ti matungtungpal, gapaw tanatangos ti agong mo. Nangigmaw ba daw? Way, nangagaw. Kit asino ngay kada kamay, ti rumbang amatungpal, maray. At damot gundaway ani Marituyang ti matungpal. At damot ti kanitaw asika ti matungpal, kabadong. Anya, Kasanungay no saan asumurot ni badong ko iti dayta atungtungan, maray. Ay kat, outside di kulambon maray. Bayam akagatan ti lamak. Ay, mayat maray, mayat! Tuyang nagudwa na laing ti sidayin ta manaw. Saan ka lugi? Sagay sa ti lupaw ti manaw. Ay, katnas ka lang, ba daw? Jay dalam ti kukwak. Jay batikulan, king ka. Ay, katun kayat kaw. Gaputa siyak tinaglutaw. Si kamang ngarutagin na, wang. Wen, mayatak iti dayta. Mga tangaruday. Awanin ti riri, Sigay ba daw? Ay, tatabadong ka na natoyang. Kasta lang, tapno naragsak ti paragdenayo, kas agasawa. Agkin naawatan kayo. Ala, sigay! Dinon, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junred. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apayan ba daw, agin indayon kamuklatan dita sirok ti mangga, kaslaawan mo't parikot mo. Mas dawak man king katuya. Iso abak-bagitan ta itsuram, takanayon ka nga agparikaut. Amom kaday no anya ti parikot ka. Amo kasan nga umno day ta parikot mo tuya. Tapno amaw, sikatin numero 1 a parikot ka. Parikot mo ka now, natairak mait nga asawam. Ado pailat atiwag, no binis nga yan, tibuaw. Di ka man, oray nalaad ti kaaruba ako nam, tananakam. Nagwapo ti kaunggan na. Anya, apay nakitam ti kaunggan, day ta ibagbagan. Nagusob ka di dita sangwanam. Anya nagusto ba sasawam? Saan kala asadot? Narugit pa'y ti panunot mo. Ala, ingkaki din nagtrabaho. Saan la aday taagtog-tugaw tar aramidam? Ha? Addan sa ngamin letag mo. Anya latag mo ta sasawan. Apay ko matilitag. Trabaho, ti bagbagam. Ite, litag. Ti adda letag na. Masadot ngagtrabaho. Ay, awan ti litag ko to yan. Dita ka man langay. Ay, apay ay. Kaslama din sa may titimplada tarupan. Ay, pagkunamait paray. At dala pa kariribukak. Masigurado ka kwarta ti parikot mo, paray. Kasta nga mingkay, ti parikot ka. Gusto ka, paray. Kwarta ti kadwa na parikot ti tao. Kunakon kay. Basta nakamisot ti tao. Amukaw ti parikot na. No amaum ti parikot ko.
Amumat nga raw ti solusyon. Naglaka. Kumuyog ka kanya. Taintaman agdis kita. Anya? Ay. Di mo ko na nga intagtakaw. Ay saan natakaw? Ngam ibagaking ka. Pagbiyagan ti sikap. Anya ko maday ta sikap, pare. Sumurot ka kanya. Tapno makita. Kwarog, apay akas la aburido ka. Ay, awan ngamin makukwartak, antay. Ingka agpasada, tapno ada kwarta. Nagpasada ak. Mabayag. Sakbay ang makaurnungak iti kwarta, antay. Pangaramatam aya iti kwarta. At nakayat ko agatangain. Ngamawan paggatang ka, antay. Umutang ako makinianggal, ngamawan might. No anya manday ta agatangham. Saan ka di amabalin, amaamuan? Gumatang ako may tibaro ang motor ka, antay. Katawaan damatan ti motor ka. Karag-karag ka now. Ay, imbagla jay karag-karag angam ti awan. Oh, at datan dito'y syudad, paray. Anya nga iti aramiden ta ditaoy. Ataw, ti bulbulong ngawit ko, pare. Ipagata ang makaagas na gito yung bulbulaw. Agpay sukaday ang makaagas na kita. Yang amo Ang idisplita. Ipukaw ta ang makaagas na gito yung bulbulaw. Ay sinalbag ka. Pagkwartaan nga agpaysaw. Ngam ang mga numaduktalan da asaan apod no ang makaagas na kita. Saan nga amo da kita tao da gito yung bulbulaw? Taga syudad da nga may. Ay, maamakak iti da ito nga aramiden ta, paray. Irugim kitin ti agriyaw. Tapno makaduta, pare. Ay, sige man langan. Ay, umay kayon! At dadat-datlag ang makaagas a bulbulong ditoy. Gumatang kayo! Tamaagasan, dagiti saksakit ti bagbagiyaw! Umaluman paray, pasitan ti tao. Anya itan ti aramiden ta. Anya pa ngay, pare. Agawid ta na. Tenta bilangay, numano tinaglakwan ta. Kadag iti uto-uto at tao. Uto-uto ko nam. Nga madamot na kay ranudan ta kadakwada. Nya ngay, tiawag mo iti tawa na laka malugaw. Saan ka di nga uto-utaw? Sabagay. Ang amangan no agbalat at matlakad at ti madingar aramiden ta. Makaagas mo ta talaga nagiti bulbulang. Sabagay. Inton bigat, iti sabali manan alisaw, ti papananta. Aglako tamanan kadag iti bulbulong. Ay katwin na. Iso ang mga alak mo iti bulbulaw. Ta mga alak may, tapno daw. Agpautang ka man mo't iti sardinas mau, maray. Kaano ka kading nga agbayad? Ang mga numabayag kang agbayad. No kumagsuswilduak, ibagak akatapusan. Ang saan mo? Kaano nga road? Saan ko ang maibaga? Saan ko ngamin nga ugali ti agkaray? No amok asaan ko ang masiguradaw? Mala, ikan ka man langan. Amok mo't nga agbayad ka no da kwartam. Thank you, Marikwaning. Ay na, jak ngamin amo no napanan ni Badungkaw. Barang adda maitid na kanyak akwarta. Pangalaan na kumamot ngay. Malaksid no napan nakitang dan. Ay sos, nagsaya atan ngay no napan nakitang dan. Imbaon ko itay bigat ama pa nagtrabaho. Nasuron kanya kat pinanawan na. Apay akas jay no daduma ni Badung Mau. Nalaing agumura. Langan taman, numanutin na sa pulan tayo ta nagmalan, pare. Mayat mo't gayam tinapanunot mo apagkwartaan, paray. Kung nagtumig king kakay, pagbiyagan, tisikap. Ay, imbaglakit din ta nagsabat ta. Saan ko nga amo na ito'y apagbiyagan? Saanay, nga gungit kanyak ni Tuyang Kaw, nung maikak iti kwarta na. Uray ti asawak. Agtal na no da kwarta nga itapal ko itingiwat na analaing asumao. No, apay mo't ang iwat ti armas na kita, babaya. Numaminsan,
kwarta ti agas tingiwat dagiti babae analaeng asumao. Nalaingak ka talaga, anak ka panunod, iti pagkwartaan, pare. Isu alalaingan ta pa iti aglakaw. Tapno adda pa'y pagbingayan ta a kwarta. Sumipngatan, nagkapwam. Anya pa ngay, inak nagirimedyo iti kwarta. Kasano a remedyaw tinaramid mo? Ay, saan kon nga ibaga? Ikan ka, iti kwarta. Tapno di mumut ko na nga awan ti sirbek nga asawa. Kaya't ko amaamuan no nangalaam iti kwarta. Ay, saan mo nga amuin? Yung kakiday luton, tilinaon to'y bayaw. Ha? Adamat ngagpaisubayong ma. Anya ngay ti kargaday ta. Ay, kat kita, ma. Adda tinapay. Adda kapay. Adda pagkapitan, itong bigat. Itaman pa'y ba daw? Imbag ano saan mo at tinakaw? Anye, apay, agtatakaw, ti panagrup-rupa. Kakaisuna na taer to'y asawam. Di ka pa'y makapangpangan ni day. Di mo man baliktadan ti pasama. Oray mula imparparin tumangan tinagpakpakasi kanya. Anye, Apay adi ka matagtagaray, Kwarog. Gapo ka day, tawan niyang kalmaw. Di matla sumangpatayin ta umutak iti kwarta na. An-anwam ti kwarta nga utangam. Sukatak kumati motor ka. Awan ka di urnong maw. Nabayag kan ngagpaspasada. Kan awan mo't pamilyam. Awan mat urnong ka, kagawad. Isu nga raud. Itatawan pa'y asawam. Saan ka anak ornong? Di ad-adan no adda pamilyam. Isungarod nga wampay pamilya, narigatayin. Day tanga tati makagapaw. Saan ka di agapo, takapsot ka nga agara. Yay, Agsarita taman itinalapat si Kabadong. Pangal-alaam iti gatgatang mo iti karne kan tinapay. Imutang ka kadimanang. apay, agrup-rupa ka di amang utang. Nangalaam nga raw. Ay, kitbukod ko matadiskarti Isuasan mo nga ipagbaga nga awan sirbek. Imbagak lang dayi tadi ka mga min aggungunay nga trabahaw. Ngam adamag ki di pagsayatan na, taimbagam, tuyang. Nagkita kami iti may sa agayan. Napan kami, nakipurdiya. Sa dinaw tinakipurdiya anyaw. Saan mo nga amwain, no niya tinaramid mi ijay. Intun bigat, mapan kami manay. papanam tataba daw. Ay kat inak man makipurdiya na. Tano naman ng kwarta. Anya ka diti trabaho. Uray anya ditan na. Basta pagkwartaan. Tidakais no saan na kwarta. Ay kat madina. Ay, ang mga numay-mayat na itapakipurdiyaan tata. Mabalinti sumuraot. Wala nga tao ti kasapulan da ijay. Da kami lang, kanduglas. Ha? Anya nga iti trabaho yaw. Kwa. Aglakaw. Kasjay. Aglakaw kami iti agduduma. May mayat na tanga ta. Ngam ti agpasada. Ay, diyak mo Sa anak mo nga agpaspasada. Ay, kasta ka day. Ay, nagrigat langit din ti agsapul iti kwarta. Nalakalaan ko araw, no nasirib ka. Ang awan ti amaw, ay kinarigat Sa bali ti panagrungrungi iti may sa babaya gimatang itay Ay, bayam di nga girungi Tinaskain kit kimatang iti lako da. Gimatang ngam nagdamag. Sinong batak lang matag iti dinamag na. Anya nga iti dinamag na. No tagaan uta kanaw. Anya kanaw ti pamanagnagta makaagas dagiti lako ta. Mairupaam ka day di babae. Saan ta nakamasmart? Saan ko ang mabigbeg? Huwag kita kami manay. Sino nga taday di babae? Isula, may dadasaludsod na. May papanitiilak lako da. Ay, saan ta napagsaritaan tayo dyan babae? Aglako ta kitay. Mas dawak man iti dayta babae. Kanya kumangay, iti bibiyang na, iti trabaho ta. Ay na. Nawadwad man ang tinaglakwan ta itangal daw, pari ba daw? Ay, wine pare.
Ay naglakakit ti mang loko iti tao ako na ngayon. Ngam no awan ti agpaluko, di awan mo't kwartata. Indakit mga alay tag tutuma bulong Paglalaukin ta, tadtaden ta, tapnusan da madlaw. Harigla daw. Nagtultuloy akas taoy, mayata pagsapulan. Naglaka at trabaho, sana makabanaw. Ngam numapan ka makiraab, ay nagriga. Ay, wala paray. Kaslata mo't la albularyo itan. Agtimtimplata iti agas ko naman. Saan lakas la, paray? Ah, Pudpud no, nga ilbularyaw. Kanayon mo't arumwar ni badong mo. Anya ka diti trabaho na. Makipurpurdiya ka numit nga aglakaw, Maray. Oh, imbag man, nakasarak nga rod iti trabaho na. Manipod pinagungta, takanayon laengen ang nakailad ijay indayawn. Napanmad nagbirok iti trabaho na. Ay kahit adda nga rod pagsayaatan ti panagunget mo ah. Kaslakas ta nga ron, Maray. Ay, no maminsan, masapol apalagipan ti asawa, asadot. Pudno day tayong baga, Maray. No saan ko apinalagipan ni Badong? Saan ang naggunay? Ang, sa dino ti ayan ti trabaho na. Di namot imbaga. Basta dita sa bali a lugar, kuna naman. Dito'y taas si dagtisimbahan nga agpwisto, paray. Ato, ti tao di tayo. sige. Tairugik manin ti agayab kadag iti gumatang. Madamdamalaeng agpilan, dagiti kunang amang tigmanay, iti nasaya at agasa. Amen nga da sa gubanit na. Umay kayo, tado tila may anabirtud nga agas. Naggapupay ijay abroad ti raman na. Uray nangina, tamaikat mo ti sa gubanit yo. Da kayo manan adwa. Ha? Ha? Peke ti agas yung. Ha? Amuyo ka di nga impa-examine ko tilakla ko yung agas. Kat saan ang makaagas. Inar-arami dyo lang. Ay. Anya ti kalintagam amang husga kada kamay. Saan ka nga ginlalaing si Kalakay? Ha? Kayat mo ka di nga ipakitakpay kan ka ti pamanaknak amay saak a pulis. Ha? Pulis. Pulis ka na. Ay. Pulis ka, ma'am. Ay, pangasyo ka di Tadi naktiliwain. Ay. Oray da ito'y kaduak titiliwin nyo, ma'am. Ha? Pirak. Nay. Simuro talaan kingkuana. Apay asak lang. Kat nagtulagan tamot na ito nga inaramid ta. Nagbingayan ta pa itigin awa. Iso apagbingayan tamot at tidusa. Ay, sinalbag. Ay. Ay, yak amo akas to'y gayang ti bunga ti aramid ta. Ay, Awanan ti adupay asao. Ay. Sumurot kayo asi tatalugod. No diyo kayat adakdakas ti maganap yo. Gapula ang iti kwarta. Mangloko kayo iti padayo at tao. Ado ti nagreklamo. Iso at tiniktikan kayo adwa. Kat napanaknaka amang lukloko kayo. Ay, da kayo alalakay. Saan yung alukwan ti padayo at tao? Tadumtang to, ti panakadoktal nyo. Alasigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Buckley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Junre. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon agyaman kamay iti hingkay panagdangan ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagswerte lakit din ayat ti taaw.
Adi agbanaw ng bumaknang. Anya day tangamin ay hainteng. Awan lat di ka pampanunutan. Ay, umapalak man. Ay, agasam. May sa ataw, ginasot a milyon a pesos di inabak na iti luto. Oho. Ha? Ay kat swerte na ah. Ay, ako reka. Anya nga tati aramidak ayatap no bumaknangak. Mapankakit din ije barangay hall. Dagiti da dumadita. Kada nakasarak iti balitok niya masita. Ay, Sumardeng ka wano balunatan kalaangan. ay. Ha? Sige, sumardeng ako nakastuyap. At dakaw, dito'y asidag didisuan. Ito'y imbaga day di apong nito yan. At dakano kahit ingkali dagiti hapon, dito'y abalita. Tama daw! Adak nito'y kwaraw! Urayan nak, tadalaan kita ay! Ngayon kayo nga ron dito'y sirok tinakila ba daw? Wine! Dito'y, at dadakila ba daw? At dito'y sikigan na. At dakano araw ang nakaturong iti abagatan. Ay, yes! Yes! Nakita ka! At dangagpaiso araw! Tama daw! Wine! Umayan ko araw! Sa dino ay ati papanang badong. Di ka kadiagong ito yan. Kapag baknangan, tinapanak. Anya pagbaknangan? Shh! Tagtagariya. Ang mga nod na makangag. Narigatayin. Anya nga ideta pagbaknangan. Nabiro ka kaunti kung kuna day di apong mau. Anya? Wine! Nakita kong tinasaong araw. Iti asin nagtidisuar. Talaga ba daw? Ay na! Iwat mo ah. Ukunak lang aruday. Kanungay amapan kagkalay. Ay aguray pa ya. Kasapulan, tititiktar. Tapno siguradaw. Ay wunan niya. Ay, sigay ba daw? At dala ko maditiktar, marikwanan. Detektor? Wine, kasapulang aming kay tiditiktar. Anya ko ma, timapan mo detektoran. Damdamagay, no dalakaw, maray. Awan. Paggatanga ngay nga tayo tiditiktar. Ay kat agdamag ka kadagiti kalugaran tayo no adda makaamaw. No bilang tada, sagmamanungay nga tamaray. Jak ammo Ay, kunak man no amo maray. Apay. Adda ka di sapsapulom abalitok. Ay, awan. Si Kaki di may... Awan, maray. Waraw, gantay baga. Aw, anya ti bagam. Adda ka di ilim-limang mo detektar. Detektor? Apay, anya ti pangusaran nyo iti detektor? Adda no awan. Dahil lang, tisungbat mo kanyak. Ni tatabadong may. Ay, jak kaya ti ado asa o kwaraw. Ni, apay ngay. Kat no libre mo ti agsaw, tataba daw. Agdardarasak. Iso nga ibagamon, no adda no awan. Awan, pangala kumangay iti kasta. Ay, awan ti detektor ko paray. Ay, na yan. Kasanungay dahito yan. Ang no adaan mom apagbaknangan dita pangusaram iti kasta ay ket. Ay, ikarigatak ti agsapul iti gatagak a detektor. Paray. Oh. Kasta ka di paray. Ay, wala paray. Paray. Ipudnok man langan king ka. Ha? Ti anya paray? Adda amok anak ka ikalyan ti palitok paray. Ay, agpaiso paray. Un paray. Iso nga ron nga agsapsapulak iti detektor. Ay, Angam nay. Paray. Siyak ta agsapul iti detektor Angam no maala ti balitaw. Ay, di ka da nagparay. Taibingayan kantaw. Ay, very good no kasta paray. Angam nay, pare balbalagan ka. Di mo ibagbaga da ito, iti asino man. Ay, sige paray. Ipasiguradok da itaken ka. Enteng, apay amang irwar ka iti kwarta ija bangko. Ay, kuha. Ay, adda nga min umut-utang kanyak. Da. Asinaw? Ay, kuha. Ay, padak a politiko. Di mo matlamam mo no ibagak. Pangusaran na iti kwarta nga utangan na ken ka.
Usarin na kanu iti may sa proyekto. Numalpas, bayadan na lang adagaos. Kasta. Ewan, hindi kagdanag. Ta ada interest ti utangan na. Sa dino ti papanan niya, wang kalintang. Ay, saanan ang masapul nga ibaga. Anya? Ay, ibagam ka ni sekretary. Ngay so pala ti makaamaw, ang mga ramid ka dagiti aramid kumad, iji barangay haul. Manual daw ti kaawan niya, oh. Siguro kat makalawas. Sige. Ibagak ti imbagayo kini sekretarya. No ada umay agpapirma. Urnungan nyo langan, iti lamisaan ka. Matungpa lang kay. Anya, kadwam ni Kapitan amapan agkali iti balitaw. Wine, adda nga ming ginatang na detektor kay. Di pa'y kat addan kabingay mao no kasta. Di kagdanag. Nalaing daytoy no balitok ti pagsasaritaan. Makaamu ka man laengang. Masapa kami amapan. Tapno masapa amaala di balitaw. Ay umayak mag no kaano kayo amapan. Kayat ko amakita. Sige, umay ka, tuyak. Ta isurok king kataramidan. Anya ngay ti aramida. Ingka agala iti karaot. Ta iso ti balunan tayo amapan. Kat no makaulaw day di amakan. Iso nga rod nga ingka mangala. Kalpasan na, kaimasam ti aglutaw. Di ka maaw-awatan. Ay maawatam taw. Alain kan, di ka agpampamayat. Alawunang, tungpalak amin nga ibilin mo kanya. Datan dito di suor pare. Ada nga agpay suaro dito'y Ay. Iparabaw mo ti detektor dito abanda pare. Sige. Nagpartak ti panagtayak na dito Ha? Adda dito ti palitong agpaiso pare. Uwan? Bumak ng tanpan. Ay, agore ka pare. Ah. Tinasayaan. Madamdamalangay. Rugyan tandagkalay. Anya? Agmerinda tapay pare. Yay. Sa tanturugyan ti panagkalay. Sige, ikaw ang bahala. Ay na, kasla mabisinak nga agpaisun Aguray, tayabak nito yan. Sige. Dayto'y timiriendayo kin ni Kapitan, badaw. Yaman na to yan. Dahito yung may timirinda ni Parinteng. Ay, agure ka. Anya day ta merienda tay ngay paray. Dahito yung nga kung kunada nga exotic food, paray. Yay. Naimas dahita, paray. Itala ang makitak ti kasta makana. Bakit alya? Kanamon, paray. Ay, alaman. Kanakti ko na nga exotic po. Sige lang, paray. Ibusin mamin dahita. Mayat Ay, kitagyaman na ka, paray, nung magustuhan. Naimas ko nagtumay. Apay ngay. Madimatati panagkitak paray. Nay. Apay ngay, paray. Kaslamatan. Kuti amin na makitak di tayo. Agraman ba to? Ay, tinasaya, paray. Iturong mo, pay. Taringan kantaw. Madi talaga direk na ka. Mala, i-relax mo, paray. Iturog mo. Tuyang! Umay ka man. Apay. Naulaw ni Parinteng. Ha? Talaga ang nabilag, di pakangkaw. Anya ngay nga rod aramidin taitan. Ay kay Rogyantan ati agkalay. Masapul asan ang maamuan ni Parinteng no kasano kaado ti balitaw. Kit ilamang ta, ti daduma. Anya? Nagswerte mo tin ngay ni Parinteng no ibingayan ta. No ngay ado a balitok ti makalimay. Ayun, anya. Sigay, rogyan nga rodin ti agkalay. Sakbay nga agsubli ti puot ni Kapitan. Kaslada, tinamaan ti barita ka, tuyan. Ha? Ang mga no isudaytan ti nakaikabilan ti balitaw. Iyasindig mo dito ti detektor, tuyan. Sigay. Ataw. Yes! Napigpig sa manan ti tayak na. Ay, sos! Hahay!
Kartingam nga ron ba Ay, daw? uwin to yan. Karting ang tatiag kalay. Ida, bumak ng tantuyang. Ay! Bak ng tantaon. Kasla arapa apa kon. Nga adon ti kwartata ba daw? Ay, katatua talaga. Dito'y tanaro mga hituyang. Na, aglat-lati mo't alata day ta inyaon mo. Ay, uwin nga raw. Unak laki, di no adu abars. Di balitok na, daritay. Kita nga raw no anya tilinaon day ta alata. Ay na, ang mga nukwintas, kung sing-sing tilinaon na tuyang. Ay nasapay lang ko mga raw takasta. Ay bumak ng tanbadong. Ay, laki, di ha? Nay, apay, anya ti karga na. Ay, agyaman na. Nakaawid tamot laangan dito'y balay. Huh, kastaunay aragsak ko itay. Ngam awan mo't gayam ti balitaw. Ay, uwin nga raw. Aglat-lati abasyo ti bala ti kanyon tilinaon ti lata. Kasanungay ni Kapitan, pinanawan ta ijay. Ay, kat sumaron nun tumitin ang agawid. Numakareing pa ya, tuyang. Na, ay, awan mo't gayam balitaw. Kunak man no talaga a detektor ti balitaw ti ginatang ni Kapitan. Nakaturog ak gayam Ayan nga ni pare ba daw? Kinalidan sa mutin ti balitaw. Hendo kasta. Pinaturog dak. Tapno mabukudan da amin ti balitaw. Agawi dakman. Adda detektor yung iti balitaw, kunayo anggal. Wen. Agsapul ka man kit di iti mayat agumatang. Kita man ti kunayo a detektor ti balitaw. Daytoy man. Daytoy. Piki daytoy anggal. Ha? Nanggatangan nyo iti daytoy. Naa. Piki daytoy. Awanin Sinaorda kayaw tinanggatangan nyo iti daytoy. Yay. Saan kaya mapudno a detektor ti balitok? Daytoy. Wananggal. Mamati kayo kadikanyak. Naa. Amok ti piki kan saan. Sayang ti kwartak a pinaggatang ka. Adda balitok dito nga idulduling ka, Kapitan. Mutoy man, ta ipadas ko man a detektoran. Sige laang Ah, Pakakitaan no pud numutlaang a detektor dayta. sige man. Na! Di mo't madetect na ito'y detektor ko ti balitok mo. Lukas ta nga road, pudno ti kunani kwarog api ikiday ta detektor mo. Aguri ka man, ta ipadas ko dito'y lata. Napiksa mo ti panagtayak na hindi na ibatog iti lata. Lata laang matgayam ti madetektor dayta. Nukas ta. Ay sus, sinaordak. Nuday jay tumot ngamin apari batong. Anay ka, nagsakit timugin ko to yung akinabkabil ni Parintay. Kasanaw, kat saan amamati alata nga aglat-latay ti kinalita. Ay, kas nakita, mate. Aglat-lati abasyo ti bala. Lata. Ay. Basol mo matlaan nga, nagkunang amin akas jay taramidam. Nuamukla ko makasyay. Diyak kuman ni nararamay. Sinayang mo ti kwarta iti daytang ibagbagam a detektor inteng. Kuwa. Jak amo piki gayam. Patsen na ko ma. No saan ko maaga po iti tarigagay mong abumaknang, adayo ko maanapasamak ti kastoy. Ay, anay ko, anay huston. Anay. Ay, salbag ka. Anay ko. Kunam idi nga inpautang mo ti kwarta para iti panakaaramid ti proyekto. Angam gayam, inggatang mo iti may sa APK a detektor. Anay ko, anay. Mabitlang!
Pare, day. Umay nakadiman ng kabilan, pare. Di kagdanag, pare. Ah, Ay, Ay, pakawanan na ko, mapare. Jak amo alata lang gayam tinakalit, Ayun na yan. Patin na ka, pare, napakawan kan, pare. Ngamin, napanagnakak alatala ang ti kaya di detektor. Detektoran. Kaya latala ang tinakaliyo. Agyaman nakit dia. Ta sa anak-anak bambanaw ang nagkali iti awan. Piki gayam ti detektor. Anya! Ay na, tatabadong kan kapitan. Saan kayo ngaminan nga agkalikagom iti balito? Tapakaisar-sarakan nyo laday ta. Ala sige! Didon, tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Eliesa Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Buklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdanga. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya ka diti maipaimikan ka, kabsat. Umay ko kung maireklamo ti kanayon a panagpukaw ti manok mi, Kap. Awan ka diti atap mo amang taktakaw iti manok mo, kabsat. Awan mat, Kap. Awan pa'y mat tinakita mi. Masapul nga damanin agronda, no kasta. Adda pa'y agpukaw uray tengat aldaw. Ha! Adda pa'y nakita mi iti bigat. Idi madanon ti sardam. Awanon. Kaawatan nga iti aldaw ti pan nakapukaw na. Kasano daytan nga ita? Ay, saan nga amo no aldaw no rabi iti panagronda da? No asino nga min at yagtatakaw. Ay, talaga aparikot. Ang mga numaibos ti manok mi. Basag, ay naggapukan samot di ta barangay hall, balasang ko. Wan kapitana, napan ko imbaga ti kanayon apan nakapukaw ti manok mi. Na, agraira manen, dagiti agtatakaw. Ay, wan nga rod kapitana, ado tinapukaw ang manok mi. Ay, ipupok mo nga min ati manok mo. Kabayatan adi pa'y naduktalan no asino ti agtaktakaw. Wan nga rod kapitana, day tala ang tamasapol nga ado ti pagpakan no ipupok. Imbag ti bulos, tamakasarak day ti kanenda. Ang no kastamot nga agpukaw, saan ka di amay mayat no ipupok mo? Alangan nga umay daalaan iti pupukan. Sa bagay matkit di kapitana. Sige, ipupok ko pa'y nga rod ida. Masapul nga galibtak kaya, usay. Awan pa'y nga min ni Kwarog. Sika pa'y ti mangisandikan ko na. Wala, kapitan. Agwaras kami nga kakadwa. Taano makita mino sino ti managdada, guys. Pares-pares kayo sagdudwa kada purok. Sawaran niyo ti masakupan. Arigla daw ka. Ikagumaami at tiliwan tagtatakaw. Salbag tumag nga mindagita nga agtatakaw. Imbag nga awang kumaparikaw. Agraira damanan ka. Sige, kayon. Sapay ko adda maisang patyo ang managdakdakas. No da matiliw, may uludom may ditaw. Wun angem, alwadan yaw. Saan nyo adang ranti matilaw yaw? Wun ka. Saan kami mo't anaranggas at anog kay? Naanos kami makay. Day, anya dagita luplupaw. Apayaya, pakibiyangam da kita. At nanangalaak. Ipan ko itaglaklako iti wagwag. Kayat mo asawan, puro wagwag dagita. Agbalin a wagwag no makadanon ton ijaglaklako iti wagwag. Ibagaman kanyak no nangalaam kadagita agduduma alupaw. Ay saan man natila damdamagan. Ang mga numapay ti kandat ko nga ramiday.
Mas daawak man kan ka ba daw? Kanayon ka pumanaw. Jak ammo no sa dino ti papanam. Uray pumanawak taagawid akmutlaeng. Awan pagparikutam. Ang no sana nga agaway, dayta ti pagparikutam. Awan ka di tinadlaw yung agtatakaw. Awan magkapitan. Amo da nga grunrunda kamay. Ngim awan siguro makita da nga grunda. Ijay danto siguro nga gunay nga takaw. Kasanaw ti pan nakasalaw ya oya kadagitang agtatakaw. Hay! Amo da meter aramiden da nyaw. No makita da nga imadayo ti tanaw. Iranada tagtakaw. Dayta itatirigat na. Sipsiputan nyo ida. Ngam sipsiputan da kaybit. Nagsisinipok kami na. Makita ano sino nalalaing. Paabak kayo kadi atanon. Ngim, dayto iti pakaabakan mikap. Anya ti pakaabakan yaw. Kastay, mano kami amin atanaw. Siyam kayo atanon. Apay adinamag mo dayta. Mano mo amin ti populasyon ti kabildatan. Kurang nga 4,000. Dayta ti ko nakaparikaw. Nagaduda. Idinto tabasit kami laang. Saan mo nagtatakaw amin dayta kurang nga 4,000? Man-manala siguro mo't iso nga ka agrunda manan. Inakas mo ka di tay linaba ka sapatos kan jacket mo, inteng? Ha! Ina! Nagapuak iji barangay hall. Kasano ko mga inakas ko? Na, Ay. apay ngay nga awan ijay nangibilagak. Awan din tayo original a sapatos ko. Sapay nagngina. Awan ijay rabaw ti bato, anang ibilagak. Ha? Pati jay jacket mo, awan. Ay. Apay ngay. Ay, biro ka ma. Pangbiro kak kumangay, saan kumot nga inakas? Ay. Linabaak, ngem edi mapan ko akasen, awan mutan. Ay, apay ngay. Saan mo't amag na jay sapatos? Jay mo't jacket. Saan mo't maitayab ta na puskol? Nadagsin? Mas daawak nga rod. Ay. No awan tinangala, adda ko maijay nangibilaga. Apay akas tatarupam, kapitan. Madinsa, pati aldaw mo. Mapukpukaw ti linabaan ni Panang sapatos kan jacket ka. Iya. Ay. Ay, na yan. Uray te karuba may. Ibaga na mapukpukaw ka no ti sinampay na amaong. Kabarbaro ka naw. Ay. Madiday to yun Ay, agpukaw ti linabaan. Pati sinampay agpukaw. Alangan mo't apati sinampay ti tattaw ke rundaan may. Agraman ka di linabaan kat iti unag ti balay ti pangisampayan. Kasanon ngay no nabasa. Kasano amamuan no asino tinagala iti sapatos ko nga urig. Ay, Anda pa kabigbiga kat iti dadya sapatos. Anya nga iti pakabigbigam kap. Sinuratak iti pintel pen jayan ti swilas na. Pati dapan na. Adanagan ko. Di ko na apati jaki. Mau, kada mapakabigbigam. Ada ije unag ti kwilyo na. Adanagan ko ije. Pati ije unag ti bulsa na. Adamit nagan ko ije. Kaman kay di luto to insangpit ko to yan. Nagapwam ka day, tanda pa'y insang put mo. Saan mo na damagay, ng kakailuton? Agoray ka man ba daw, pangalalaam iti gat-gatang mo kadagit isang sangput mo. Ay, kat bukod ko mo ta diskarte No awan ti diskarte, agrigat ti bagay. Anya kumangay day ta diskartay. Ibagaman taramidak magtapno magatang kumot ti kayat ko agatangan. Anyaya ti kayat mo agatangan, taikang ka. Agpaisaw, ikanak iti igatang tao. Wala no ka ba ila? Angam no saan? Ay, kat awan na. Aganos ka, nukurang ti kwarta. Pagpapintas lang, ba't? Tapno ibagadaan na pintas ti asawam. Ay, way, nikang ka. No pumintas ka, apalan daktaw, tanapintas, tituyang ka. Maribanang, di mo ka di madlaw a puminpintas ni Marituyang. Madlaw ko nga rod. Pumudpo daw. Kan mayat pa'y tipukis na. Bagay na tipokis na. Ado pa yan ti makitak abaro akaws na.
Ay, awan met ti amok ngayon lako da. Pangal-alaan na ngay iti igat-gatang na. Dayta mo ti pagsidawak, Maray. Saan mo't nga umay gumatgatang dito Tersina? Isang sangputan samot ni kabadong iti ilutluto na. Madlaw, asaan nga agrigrigat? Saan ka de, Mare? Saan ka din nga may imot utang kan ka? Saanon? Binayadan na pa yan ati utang na. Umay kumaditoy. Tadamagan ta no nangalaan da iti kwartada. Ibaga na pa nga taya no nangalaan da iti kwartada. Saan ka di ano maminsan? Kat saan ang makailimlimad ni Marituyang? Sa bagay, ibaga namin na sikrito na. Win saanan a sikrito no naibaga na kadata? Naimbag abigat yaw kukumaray. Ay, nahiitaman pa'y, Mare. Nabayag basit adi ka imimbay dito Tersena Wen nga rod sakit. Inal daw apo minpintas kamat, Marituyang. Ay, nagmayat adeng ganday tan maray. Pimintasak ka di mo lang. Ay, madamag ko man, Mare. Nagalaam ka di iti kwartam. Ay, asino kumapay nga itimangtid iti kwarta ko kumaray. Siyempre, ni badong ko Anya ka di ti trabaho ni Badong mo. Saan mo't asigod nga adu ti kwarta na? Nga rod Dinamag kaw ngem kuna na mo't abukod na kano adiskartay. Ne. Anya nga tangay dayjay adiskartina, Mare. Di na mo imbaga ko kumaray. Saan man nga iso ti pagsaritaan tayo? Agmamaritis tayo kiday! Itaylaan nga imay ni Marituyang ije Tersena. Kat adda na ibaga na ang nagsiddaawak. Anya ngay dayta dungo. Madlaw nga adu ti kwartana. Ha! Di na magmino pangalalaan na iti kwartana. Ang kunana mo't abukod adiskarte ka no ni Badong na. Dana. Anya ngay adiskarte dayta. Dayta nga rudmat ti pampanunutag. Awan mo't ti amok at trabaho na. Kan awan mo't inlako da. Ikagumak aduktalan do anya dayta adiskarte na. Ti may sapay aburburtsa. Apay adi na ibagakan ni Marituyang ti husto a pangalalaan na iti kwarta. Ay nasaya at nagkita ta dito'y kalsada, paray. At ka di pagsayatan, ngaydam, paray. Kaya't kulang adamagan no anya ti pakakumikumam ita. Apay ay damdamagan, paray. Diyak mo damdamagan, no husto mo't lang, tararamidin niyo, yung barangay hall. Anong ibig mong sabihin? Anya mo ti kaya't asawain ti panagdamag mo, no anya ti pakakumikumak, paray. Dakas ayat agdamag. Panakibiyang, itibiyag, dahi taramid mo, paray. Ha! Saan ko abibiyangan ti trabaho? Iso asan mo mo't abibiyangan ti pagsapula? Saan apan nakibiyang pare? Damagak lang. Mala, tada pa panak. Na. Inak man nagdiskarte. Nakasukat ka matinteng. Papanam ka de. Inak man dita sa bali apurok. Inak kita nagiti agrun-runda at tanaw. Nasaya at met. Tapno maduktalan nyo no asino ti agal-ala iti sinampay. Amangan no isumot lang tagtaktakaw iti manok. Matiliwan lang ti awanan baan. Jak pulos pa kawanan. No asino mo't nga ta day tangag tatakaw. No taga dito nga tawon no, naggapo iti sabali a barangay. Saan nga sigurado na dyan ta maduktalan tumitlaan. Sigurado asaan mo amakitan tinapukaw a sapatos kan jacket mo. Sayang nga ron dagi dyan. Nagninapay bit nga ron. Ti lalaki ang magmag na. Kasla jay jacket. Ken sapatos ko ti suot na. Asit gakman. Naimbag abigat mo baraw. Mayat man day ta sapatos ken jacket mo. Ay, apay, mayat mat lang diya to, kapitan. Kita entaman ti dapan ti sapatos mo. Ni, apay nga, kita am tigapan ti sapatos ko. Basta ikatanta. Kita akman,
Uno ipangatom lang ang tisakam, takitaan ta. Di talaga yam, Kapitan. Sige ta, ingatok. Anya ti makita man nakasurat. Ne, apay nga nakasurat mo te, Kapitan Inting iti depan ti sapatos ko. Ita, kita mo ti nakasurat iti bulsa ti jacket mo. Awan man. Ne, ada man na nakasurat nga Kapitan Inting? Apay ngay? Ti kaya't nasa wunday ta. Uluden ka nga ipan iti barangay hall. Agtatakaw ka, umay ka. Saan Katno ginatang ko dito kanitatabwad yung. Katno adupay ti inla ko na iti dadu mga wagwagan ije ili. Intagaron iti barangay hall. Napayabak ni pare ba daw? Makitab ka di day ta inlakom iti lalaki pare. Adapay kano inlakom iti wagwagan ije ili. May sa ti kayat asawon day ta. Sikat ti agtatakaw. Kapadpada lang mo ta, pare. Daa. Apay, may salang ayat, ipurawa kapalyaw. Daa. Di ka makalibak. Ada nakasurat nagan ko dita jacket. Kain pantalon. Kay, alam ka dito kita, pare. Jacket nga alaanin da kita. Ang bayadam amin at tinakaw mo. Kan amin anatakaw dito kabildatan. Kan bayadam. Ay, awan mo't pagbayad ko, pare. Nuawan pagbayad mo. Pagbaludan ti pagbayadam. Pagbaludan. Ay, sana, pare. Ay, karigata kabayadan. Ay, pakawanan na, pare. Di na kipabalod, Ay, karek. Saan kon nga ulitin? Ay natatabadong! Uray ka sa nuti pa nang ilimad mo iti mading aramid mo, maduktalan tulat ka. Agbaliw ka nga minan. Kasayatan, saan kan nga agtakaw? Ala, sige! Ditan, tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sino ka? Anya tinagan mo. Sak ni unyaw, Kapitan. Sapulak ti balay daw li tagbadong ditoy. Kapinanom ni pare ba daw? Unyaw. Ulitag kunak, di kaawatan aka-anakanda. Aya. Kas lang amin saan ka anakit kita. Talaga saan? Ngamin, asawa mi pailangkin ni Loida, mismo aka-anakan ni ulitag mi abadong, Kapitan. Kas jay. Ala. Umay kang around. Surukon ka ti balay da pare ba daw nga ulitag ba? Agyamanak, apo Kapitan. Unyok kunan, pare. Ulitag nakakanaw. Sapsapulan na ti balayaw. Anya? Imbagak nga agbati pa iti tersina ni kagawad ko anang. Kayat ko nga ayaban ka pa'y nga umuna. Tapno makitam no agpay sumit lang nga agam amu kay adwa. Ay, mahirap na. Medyo basit a lalaki. Naputaw ken pangulutin tibok na. Ay, oo. Amam? Asawa na kano ni Lloyd, Ay, Wayne. Isaw, pare. Nyunyok na ita taga Manila. Nimbagmantan na lagip na ditaw. No kasta. Kakitaan na mga numataktakan na mangururay kin ka. Ay, sus! Amuam no niya tigagara na. Ay, napintas gayam dito yung lugar yaw, ulitag badong. Ikit to yang. Ay, agyaman kami No magustuhan ditaw, unyaw. Agyaman kami, unyaw. Talaga sana kagbabawi nga imay ditoy. Tapno agbakasyon dito yung lugar yaw. Makalawasak ditoy. No kasta, may kalaang ditaw nga agbakasyon iti makalawas.
Kasta nga rod, ulit Badong. Yan tangay asawak pa lang ni Loida, aka-anakan nyo. Ibilang kayo latamit akas ulitag kani Kate. Uray no kasjay kami kini Loida. Ay pagyamanan mi nga raw, unyaw. Sino jay lalaki akanayon ko makita nakatambay ti tersina ni kagawad kwa nang angkail? Kabarbaron sa mo ta makitak dito'y dayjay. Ay, ni Unyok. Asawa ti kaanakan da pari ba daw? Umay ka no agbakasyon dito lugar tayo iti makalawas. Ay, kasjay. Win! Agigyan iti balay da pari ba daw kung marito yan? Imbagman, tagbakbakasyon dalaeng, awan trabaho da. Ang mga no naglib iti trabaho na. Kit agsublin tumot lang. Sabagay, kas lang amin agrup-rupa ang mga opisina. Umutangak man iti 5 kilo abagas, ken may 1 kilo a karne ti manok, maray. At dapay mo't utang ni Marituyang dito'y idinapan alawas. Di na pa'y nabayadan ka ba daong? Bayadan min tumot lang, no agapit kami iti mula may, maray. Pangasim ka di maray, tanay, awan isang men. At da ka di pwede tabalayo ni Unyaw ka ba daong? Ay, way, nadapay, maray. Di pa'y mo nagsubli di Manila. Ay isugayam tanala ka maibos ti bagasyaw. Baring agawi din iti mabait. Tawanin ti naimas at taraon nga mabalin mi nga ipasango king kuana. Apay, masapol nga min ayaan na imas at araon ti ipasango yaw. Nuan niya ti adda ay di sulatan. Kababain mo't nga raw, maray. Uray ta agawid tumot langay, kalpasan ti makalawas. Ay na, nabsuga ka ulitag, Ikit. Naimas ti panaglutluto yo. Agyaman na ka. Unyaw. Hmm. Kaano ka nga agsubli iti Manila? Ti planok kat makalawas aklaang dito'y lugar yaw. Ayam, nagbaliw ti planok. Makitan to no kaano, ulitag Badong. Makagbayagak pa'y dito'y. Sige, panawang kayo pa'y. Tainak man nagpasyar di taigid. Inak pa'y di ta tersina ni kagawad ko anang. Malam to siguro no mayak dito'y. Sige inakan. Tuya. Kung nakilaki din no agawid daytan nga unyak. Wan nga raw. Sapay din ang mo ti tumulong iti trabaho dito'y balay. Day talata nagis-istambay ta muna. Ay, tinasaya. Isardeng mo, ti umut-utang iti naimas ang may pasango king kuana. Agluto ka langin iti bagas ti kamutay. Kung nagdengdeng kamutay, iti ugot ti kamutay. Agkakaimas ti sidahin tayaw. Kay kayat na mutay, ti agigyan di tayo. Agawid mitin tagtrabaho mitay. Nay, nabartag kamit unyaw. Bitin nga ro ti arak ngayon dadakan niya kita Hindi lang mabali na gumatang ka iti pagsangwan ta. Ship tanod ko arog. Ay katuna, day talagayam. O sige, ta umordera kininanakwanang iti may sabuti ti arak. Nanakwanang, arak man di taoy. Kasta, Chip. Mayat. Unyaw. Madamag kumanlang. Pudno ka di nakitara iti sa bali alalaki ti asawam. Kasta nga ro, Chip. Iswa kayat ko nga iliw-liwag ti sakit tinagam ko. Ngam no bilang tagsublikan yak. Awatag lata gaputa ay ayatak, Chip. Lukas na. Awam pa'y nga rod anak yu iti asawam. Dahita nga rod ti kamalik, Chip. Tanagabruda ka dagos, kalpasan ti kalay sa ame. Ayat ko lang ay sa ganaan ti masakbayan may. Gaman yan Simurot mo taniti sa bali lalaki ti asawa. Ay, kaasi ka man itunyaw. Talumot abulan tinapalabas, ngam di pa'y mat nagawid ni Onyok. Ewan nga rod. Damag ko pa'y kidain, akagurgura ka nun ni Badaw. Ta saan anagawid iti ingkarina apagawidan da. Anya, Ito rigat na. Pagtintinulungan da kano ka ni Marituyang. ay anya matan. Amo dala nga rudan nga agparparikot ni Onyok.
Di dakitaan no anya ti mabalinda nga itulong ken kuana. Gapo siguro ta mo da pinanawan ni Loida ka anakan da. Ken awan mo't anak da. Di dalakat diretso na nga ibaga nga agawi dain. Ngamunuan niya laditan ter arami din da ken kwan ha. Kaasiman! Ay, talaga mabwisita. Sa lata mo ta pumanaw dito'y balay dahil tangaw nyok tuyag. Wun nga raw. Anya nga tati aramiden taya. Tapno pumanaw. Ay, aguray ka man. Tagpanunutak ang nalaing tuyag. Ay, just kiki di tayo tatao. Kunanang o may lang agbakasyon iti makalawas. Nagbayag mitan, di may la pumanaway. Sa nabali kuma, no agsapul iti trabaho na ditaw. Saan mo? Iso nga insinan ni Loida akan nakak. Nagsadot magayam day tatao. Day talang papakpakanta muna. Anyati ko nayaw. May sa kriminal iti lugar da day nga unyaw. Day tatipod no ko araw. Ha? Iso aparikot ko, no kasano ka mapasubli iti lugar da. Ang mga numamuan da pa'y kiting at da ditoy. Kunain da nga ilamlamang ka ti may sa kriminal. Ay, lakit di ata tabataw. Delikado kayaw. Kriminal mo't gayam ti bisita yaw. Ay, rumbang lang nga mapapanaw ka. Saan nabalik na nagsinadamot din iti ka anak ka? Ay, sana rumbang agbayag pa dito'y lugar tayo day di ataaw. Ay, wala. Iso tulungan nakman ko araw. Iti kasta, pumanaw ay dito'y lugar tayo. Anya nga iti aramida agtatabataw. No ka ba ilang mabugbugin niya o bugbugin niyo lagay? Ipaturay yaw, ti uri lang hililaws. Tapno agsublin ni dyan lugar da. Mayat sa daytang imbaga matatabataw. Ay, si kamot gayam dayta. Unyak. Anya ti aramidam dito itirsina ni kagamat kwanang, ha? Apa ti kagawitin, ha? Katsardaman, ha? Madamdama pa Chip Kwarog. Sino ka kadiya talaga, ha? May saka nga ispya? When now? Ni, saan ba ta, Chip? Agawid kayo kidin, tanay. Nabarta kayo. Saan kayo nga grunda? Maturog kayo kidin. Apayaya! Tapagawitin na ka, unyak. Si kakit ditirumpang agaway. Sana, di nakabilan, Chip Kwarog. Sinasayat, agawid ka, iti lugar yaw, unyaw. Saan? Ulitag ba dong? Sanak pa yung agawid. Aging gaasan ang malawlawagan ti inaramid kanyak ni Chip Tanod Kwarog. Anya. Mapanak itay ili. Inak iliwliwag ti sakit tinakam ko. Ay, no siyak tisi ka, agawid kan, kat di ka nagsubsubli pa ditoy. Maawatak akayat yun na pumanawak dito'y balayaw. Ngam ladingitak. Sa anak a pumanaw. Aging gaasan ang malawlawagan ti amin kada kami kini Chip Kwarog. Apay pinaya banda kang Kyle. Apay tarupam. Nagkuna, akabilam ni Unyaw. Ha? Isugayam ang nagpaili ni Unyaw. Napan, iti police station ngag blatter. Anya? Iso nga umay kanto. Tasong batam ti inaramid mo ko ni Unyaw. Madanagan nak. Pipi police blatter purpose only. Nungay saan? Di pa maibalod kan. Ay, saan ko mamata ang Kyle? Pangasiyaw, tulungan ta kang Kyle. Ha? Nuan yan tumutinaknakan mo. Apa anaramin mo ti ganun? Nagtugtugawak lang iti sangot ti tersina ni kagawad ko anang. Hindi may ni Chip Kwarog. Nabartag. Ket nakunana, amay sakan no nga espiya. Imbaga ka saan? Ken binagak nga gawid ta nabartagain. Idi kwan, kinabil nakmatan, apo kapitan. Day talang ti may bagak. Anya? Kurag, pudno aya. Wanang Kyle. Pudno day ta. Day talaang. Imposible mo ta. No kasta lang tiga po na. Damagan ka Unyaw. Ada ka di sa bali nga mo makinaguran ni Kwarukon ka. Awan matyamok, kapitan. Day talang tinapasamak. Awanin sa bali. Apay nga. Kasta nga minti inaramid mo Kwaraw. Ay.
Agkabil kalatan. Si kapay akaan nakaktin ng haramid. Kasano nga no agsubli ni Unyok iji lugar da. Kahit ibaga na akas takay gayam ditay. Di maibabain tayo. Tapno ibagakan ka kwaraw. Saan agaputa ka anakan ka? Kahit kunam akanunungak ti madi nga inaramid mo. No kunan ni Unyok nga ipabalod na ka. Ay, awan ti maramidak. Ta nagbasol ka. Di mula kat pinanunutin, di pa kaibabain namon. May saka pa'y abaro. Kasano nga no, adabalasang amangayatkin ka, no kasta ka. Kung amin Uncle. Anya! Ay, siya kon, timang ibagay ti amin paray. Ay, Siya kamis mau, tinang ibagakin ni Kwaraw, akabilin na, day tangaw niya. Masuro na kami nun paray. Kuna na makalawas lang ti bakasyon na. Ang maging gaita, di pa mula pumanaw. Ha! Uray kumano, tumulong ka na kami, iti trabaho. Ang amsan, Mike. Anya! Na. Ay, aguri ka. No panunutak ka na imbag. Kat parikot mat gayam da pare badong kan marituyang daytaw. Ang mapay ngay. Dahil pasubo mo tintibagim ko Pagbababoyak kitang tinaramid ko, Uncle. Tulungan ta ko ma. Salbagkit di. Si kamot pare ba daw? Ay, No kastagayam adi mo kaya ti panagyan ni Unyok iti balayaw. Di kinasaritay la kuma iti nasaya tagawi din. Sana masapol nga dapay la sugsugam amang danog ken kwa na. Wano mang kabil ken kwa na. Damagak man ken ka Unyok. Police blatter purpose only ti kayat mo. Wano dapay sa bali purpose na. Para ka ni Kwarog. Police blatter purpose only, Kapitan. Urlit! Sige. Anya pa'y Unyok. Dawatag, abayadan na tinagastos ko, iti agas ko. Iti kasta, agawid ako ni di lugar may, Kapitan. Anya matimakunam Kwarog. Ay, wanang kail. Mayatak, tapno maariglon ti amin. Very good. Makapasuron ti aramid yo. Basol da ito ni tata bataong, Uncle. Awanan ni Unyok di tabalayaw, marituyang. Nagawi din ijay lugar da maray. Nasaya at mag. Kaya't yugayam apapanawan. Ngam di yulakat imbagakan kwa na. Agaramid kayo pa'y lang iti pakasarsaritaan niyaw. Agbabawi ka may maray. Ngam nalpasin ti amay. Ay, ada inutang kanyak ni Kwarog a 5,000. Ibagam man kit day kan ni Badong Mau, ta ibaga na kan ni Kwarog. No asino kadakwa dati agbayad. Wan maray, di kagdanag ta ibagak ti imbagam. Ti amok, inted na kan ni Unyok dayjay nga inutang na, maray. Ay, may samot na dya akwarog adin amo ti pagluglugaran na. Ay, isukit din tinairubaw. Uwan nga ron ba nang? Tinasaya at bagbagaam ni Kwarog. Tapno saan basta makibibiyang iti anyaman aparikot da pari badong. Loko kit dimat aday ta. Ay, ang mga numaulit tumanan ay narigatan. Talaga mit. Apay nalakaaya day ta. Ay, wenggayam. Imay ni Kwarog itay. Si kakano pa lang ti agbayad iti 5,000 ang nautang na kani Marikwanang. Ha! Takasapulan da kano. Siyak pa ti agbayad. Binayada ko ni Marikwan ang iti utang mo, Kwaraw. Agyaman na kang, Kyle. Talagang amin ngawang kwarta kita. Awan lat maitad mo kanyak ita, nga uray kagudwa lang. Pasensya kayo nga talaga ng Kyle. Numabalain, ibagayo kinita badaw, isutimang bahad iti kagudwa, day sumati ng ibaga, bugbugak ni Unyaw. Unang Kyle, imbaga ni tata badaw, amay sa kanwa kriminal ni Unyaw. Dakas ti agsasao iti saan apud no paray. Pangasim ta, agpudno ka. Sige pare, ipudno konti agpaisaw. Kung kunaklang da dyan, hindi Kwaraw, gamay sa kriminal nun niya, pare. Kinapudno na, kit saan?
Naa. Ti kayat mo asawan. Inrubom nga rod ni Kwarog aka anakak. Kinayat na mga min paray. Ang nupay kasta. Ay, pakawanan na ko maparay. Hikaray, jakton ulitin pa, tikas dyan ngay naramid ka. Ay, rumbang laang. Taadi kay kat mga babain. Kasla awang pampanunot yun. Apay, inyalis mo ti utek mo. Di tayan ti kukuti sakam. Si kamot pare. Saan mo't Di ka man umisim-isim pala dita. Talaga nga agburburak ti darak iti ayan ti takyag ko. Oh, ala. Dua kayo kan ni Kwarog nga agbayad iti utang yo kanyak. Hindi. Ay, wan pare. Hindi. Di ka agdanag. Tulong ako ni Kwaraw. Tapno awanan ti riray. Ay, nasayaat. Hey, leksyon kada kayo dito. Tapno agnakam kayo. Ay natatabadong ken Kwarog. Husto ni Kapitan. Madik tinaramid ko. Ala, sapay ko tadi yun ulitan pa itikas iti inaramid ko. Ala, sigay! Dinon, tinagdibusan ti sabali pa'y aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Eliasya Tumlig. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangat.